Kalau batuk disebabkan oleh radang, selalunya saya akan pakai warna hijau Hijau juga. di korespondensi tekak dan saya akan tambah di paru-paru. Baru dia efektif. Kalau tak kalau batuk saja di tekak saja biasanya tak efektif sangat, tapi bila kita tambah di paru-paru baru dia efektif. Iya, iya. Sama juga dengan sinus kan? Kalau sinus, kalau kita tak tambah dekat paru-paru, dia tak berapa efektif. Kalau sinus, kita buat di hidung, lepas tu kita letak di paru-paru, baru dia efektif. Nah, Tangan seperti itu ya. kanan kiri sama. Cari, kalau di koresponden kita kena cari yang painful. Tekan cari mana yang sakit. Kita tak boleh pakai macam meridian. Kalau untuk cakra atau meridian, kalau untuk lelaki kita akan pakai meridian tangan kiri, cakra tangan kanan kan? Tapi kalau Hmm. untuk korespondensi atau insek, kita akan tekan yang mana sakit. Kalau tak sakit tu tak ada problem. So kalau macam kita tekan di sini, kalau macam batuk, kita tekan di sini sakit, maksudnya kat situ yang kita akan rawat. Paru-paru, contoh sakit di paru-paru, kita tekan sakit, baru kita akan rawat di sini. Kalau tak sakit, kita tak rawat. Kalau dia sakit di korespondensi, baru kita rawat di korespondensi. Kalau jumpa di insek, kita akan rawat di insek.